What? Didn't say they white. What? Didn't say they white. Jesus! Didn't say they white. God have mercy upon us. I hear me to me about me. Jesus! I don't want peace. I want problems always. Jesus! Jesus! Hey, hey. Why are you running? Why are you running? ibyo kumbesha akazaba ubwenge n'iki rwose njya mupfumu ntabwo turabyumvikana mupfumu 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 Gapfumurisa cyagashwe. Jesus! Kwanza banza ukirarasha. Kwanza urashaka iki uragenzwa n'iki? Imiti wamaye kiyo ndi mu ishuri mbona ibintu bisa cyane Abo n'abakurambere baba bari kuzana ubwenge. Jesus! ubwo bwanyu tubwira ko ntabwo mbona Kugira ubwo bwenge buze rero. Ajya byo kasaba z'ijoro. Ujya kwitira muri wese yubatswe na so. Inzoga zihenze, inyama, ifiriti ntabyo bemerewe. Ugomba kurya ibijumba. Ukanywa umutobe n'ubushera. saka Nta mpamvu yo kubaza abakurambesha. rero akanya kugerageza nzagaruka Genda ubigerageze birakunda. Jesus! Tuza ngucisha. Aho tuzanya bingira kufunira aho yigesha. Unari muti. Allo. Mezute. Asha, waranyoheje cyane. Ndiyuze ibintu byambayeho buriya wowe. Badagaso. Bariya se nibo batanga amafaranga. Kankutse. Est-ce que les bébés, si on les bébés? Jesus! Urashaka iki?
Kwanza manza wicare hariya. Urashaka? Uri gushaka iki? Kwanza manza ukire muno. Rero muganga ubwire ita abantu murambona niba ari abantu niba ari amakufa niba ari ibikanka byiki nkahubona biri guhora binzi inyuma na mukaya ndi kubibona ahubwo harasabwe iki ngo mvure cyangwa amafuragiro ikintu zanisake y'ibara rimwe n'inyoni y'akaguru kamwe n'inyoni yacica umutwe ubundi ngo vura ayo madimoni sha maze mugenda ubona inyuma yawe ngo ngo y'ibara rimwe ngo usake ngo y'ibiki mana yanjye urongera kuvuga umugabo ntacyo ikiza impamvu washaka mumbabarire babyeyi mubyeyi ni nyoko Est-ce que les bébés, si on les bébés? akashamba nizo mpinja bimbe komera ukugiye gushaka amafaranga nkabona warafuzwe kurusha shatsi hore hore umwana wagirwa n'iki se gusa reka zo mwibiri buno ndi kujya ngenda ikintu kinini cyose cyankurikirana ure nona uri kuzi ibintu bigiye kuba gereza hari inyuma gatoya